Abanto baminto baria motogete mbuya more iga, ase amarieta anche korokwa antivirus. Nonye ndane efamiri yane, omanyete omogocha mwateba timbwati famiri, baba okiondo bang'akire iga amatobe, baba osoro, rero nimbwate abana bane, nonye na omobeiba aa, nonye na mum, nonye na efamiri yane nabo eng'ana iga. So abanto baminto soa aria youtube, subscribe Ndizi TV, naende tobwate echannel ya abana ekorokwa abana smart, na iga aria rigererio aria, nigo egosemi naende eelimishe abana. Mobeibe. Notebie abanto aria kende. Ah, naki mwanyagetinge buna mwaigure inche mbochaberi moka antivirus. Nonde iga na abana bane, oyo akorokwa Ntomini na oyo akorokwa Nchiri, mbabwate echannel yabo iga aria ekorokwa Abana Smart, ase igo ekero gwasubscribirie yaito Ndizi TV, you can go echannel yabo ekorokwa Abana Smart gaki bi m bataga aria egento keria ekebariri na na ekengere keria toeba, just to promote them. Ma mum, kuna kitu yenye unaeza ambia watu? Kuambia tu wa subscribe Abana Smart Comedies. Onjimbo. Onchiri, kwana ngotebie. Omokwani mbuya more, mosubscribe abana smart na mogotonyora. Okay, mwarora efamiri yane buna ere iga, nere na abana abanto bang'anchete, soa iga aria subscribe, abana ba famiri yane, rute esumari gochia aria. Naende Mum, seseni. mum smile. Eeh, kare inche.